Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Na pertanyaan bacut. Ék na tanggong jaweueb suami dalam rumoh tangga kepada istri dan aneuk geuhnyan? Tanggong jaweueb nyang paleng rayeuk nyang neujok lé Allah Taala keu lakoe, nyang peurtama wajéb peuglah droe bak nuraka, wajéb tailah daya, tapi benteng keupada aneuk dan peurumoh bék sampai dipajoh lé apui nuraka. Nyang keunan peujuangan. Tiada perjuangan yang paling besar dalam dunia ini kecuali kita berjuang sampai dengan detik ini. Meunyoe na udeb lom, wajéb berjuang lom. Perjuangan yang paling besar adalah membebaskan diri daripada neraka Allah. Meunyoe tateupeue nuraka nyoe beutôi-beutôi bermasalah, insya Allah geutanyoe akan siap untuk tajalani udeb nyoe sesuai dengan perintah. Meunyoe ka tayakin akhirat nyoe peunteng, Teungku, insya Allah ék tapeubuet. Lagée tanyoe yakin na peureulée ubat na. Na ureuëng i rumoh sakét, peureulée ubat. Hana ubat i rumoh. Nyang na ubat i ho keudée Bireuen. Minyeuk Honda hana, péng tan. Tapi meunyoe hana tamita ubat aneuk tanyoe nyoe, brat. Bahkan watée takalon jih keunong peunyakét seuuem, watée tangieng aneuk mata ka blek-blek. Meunyoe hana ubat peutreun seuuem, bak adat aneuk geutanyoe diwoe bak Allah. Nyan Teungku teungoh malam lam seupôt, lam ujeuen, lam geulanteue. Hana silop taplueng, tajak thok-thok rumoh ureuëng. Talakée Honda, talakée péng tamutang, tajak bloe ubat aneuk. Pakon tateujeuet? Karena menganggap penting dengan keselamatan aneuk. Watée ka taanggap penting, nyang han tajeuet, tajeuet. Watée taanggap ata nyan penting, hana beuhe, beuhe keudroe. Nyang bék neupeugah hai neupeubuet. Meunyoe neupeugah hai keu peurumoh droe brat-brat that, teungoh uroe kiamat tangieng pakriban. Hana peue nak ngieng-ngieng, bang. Malik Zabaniyah nyan ka treb beutanda droe. Geuturi geutanyoe, rumoh-rumoh dan geuteupat nek-nek di geuteusoe. Ha, peue tak seumiké nyan, peue na syara ma geuh nyan. Sehingga jeuet musyawarah, teungoh di hana pat musyawarah geuh. Musyawarah sabe keudroe-droe inoe lam donya. Malaikat cuman menjalani tugas. Ék na tanggong jaweueb lakoe keu peurumoh ngon aneuk. Tanggong jaweueb terbesar, lepaskan dirimu. Artinya, jangan ikatkan kita dengan dosa dan jangan pernah biarkan aneuk peurumoh tanyoe ipeubuet desya. Karena desya nyan, meunyoe hana meu'ah, akan berakibat dengan, nauzubillah, neraka. Cara, na bak droeneuh. Ha, meunyoe ka ureuëng ka item beuet bacut-bacut, nyoe lagée tabeuet-beuet lawét nyoe po. Ha, jeuet taju han. Tajak, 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 tadeungoe-deungoe. Treb-treb jeuet keudroe. Ha, nyang penting beutatem lé. Soe nyang ék jak beuet? Ureuëng geuyakin na maté na akhirat, pasti ék geujak beuet. Nyang han ék jak beuet, nyan ureuëng hana geuyakin droe geuh akan maté. Ikeue nyoe akan maté. Pakon? Memang gobnyan teuka maté. Padahai ka pike keu maté lom. Ureuëng han tem jak beuet nyan ureuëng ka maté. Nyang biet-biet ureuëng maté sigohlom maté, nyan keuh ureuëng hana jak beuet. Ha, bék neupike droeneuh burông i lampôh jeuram kon. Ha, nyang ureuëng hana jak beuet, hana seumayang, buet saboh macam lam donya, nyan keuh nyan hai syara meutuwah burông biet-biet. Nyan jih hana ipreh malam jicikak ureuëng, teungoh-teungoh siuroe jicikak. Keujadian lam lhée uroe nyoe ipat Banda Aceh na. Na aneuk dara ikoh takue mak nyang meuninggai. I Aceh, barokon tadeungoe haba nyoe bang i Jawa kan? Barokon tanyoe tadeungoe beurita bak TV, takalon bak HP, ureuëng poh ma na i nanggroe gob. Uroe nyoe di Aceh ka berulang kali aneuk miet ipoh ma meuninggai. Kasus peue? Miris that, hana geubloe skincare. Akhlak hana lé. Icok parang, irangét takue ma, meuyék-yék. Geureumpok kuplueng lé ureuëng gampông rumoh sakét, tapi meuninggai. Pat keujadian? I Aceh, daerah Aceh Raya. Nyan teuduek ngon masalah-masalah nyang teujadi lawét nyoe. Ureuëng cok lakoe gob, ureuëng cok peurumoh gob. Ka lagée udeb lam kaum jahiliyah lawét nyoe. Beureuséh, ka meutuka-tuka peurumoh lawét nyoe. Nyan jak, hana malée lé, hana teupeue-teupeue. Geupeugah meunoe, daripada ku meuzina, meunyoe teukeudi lagée meunoe, nyoe hana zina, hana ibi. Keputusan jahiliyah 2024. Na'udzubillah min dzalik. Neupeubiyeu nyoe, neupreh rayeuk awak nyoe teungoh. Meunyoe uroe nyoe, nyoe keujadian ta'iep, nyoe rayeuk awak nyoe teungoh, na'udzubillah min dzalik. Memang dunia nyoe kiamat. Pakon meunoe, tanyoe pih takarat-karat bubagaih kiamat. Makanya bék lalée di syarang tuah, bék lalée. Rayeuk that tanggong jaweueb mantong. Bubak. Meuseumeuji peubunoe. Keuman keupeue tidak peugah seumeujid raya that. Keumalée di igok seumeujid dia binéh jalan, ureueng seumayang tujoh droe watée maghrib. Le tameh ngon ureueng. Mang nyang trok jamé kai kirat, nyoe gampông nyoe lampôh ceurat. Ai hana ureueng wéh-wéh, watée maghrib hana ureueng, nyan nyang teukeudi jamé trok keunoe pike nyoe ka salah jak, pike lampôh ceurat. Ha. Toh nyang bungéh-bungéh ai kuat peureumeun nyan keuh. Tak apa awak. Ha, ka hana kupeugah kuyue angén droe ku. Mang bak kuingat keu Teungku Haji, ya. Ha, geutelepon siat. Ha, ka keuh lah. Ha, mang nyang hana geutelepon lé Teungku Haji, ya, biar hana neujak. Ijih udeb dalam donya nyoe ku, baru lancar urusan beuna ureueng dalam. Ya kan? Ha. Ilée ureueng droe hana kuduri pun ceramah aku ureueng droe. Hai meu'ah lah, meunan lah bahasa. Meunyoe teukeudi neujak na rayu lôn, kalau teuntée lôn tem jak. Mang pakon hana jak, biarpun piléh-piléh gaséh droeneuh kheun. Badan lôn ka leumoh that. Teutapi bak lôn ingat, ha, watée neujak, jak beliau, geumé Teungku Imum, geumé Geuchik, geumé Tuha Peuet, geumé Tuha Lapan, ka lagée gak demo. Lagée gak teutap pancuri, gak teutap droe. Pantai kée kana kucue ureueng gampông nyoe. Nyan ban ramé geujak. Artinya begitu seriusnya, meunyoe hana lôn jak brok that akai lôn. Ha. Makanya, ureueng dalam nyan rata tagoe peureulée. Nyan hana awak dalam han lewat. Ha, nyoe uroe nyoe dua macam. Meunyoe peureulée loloh lam donya nyoe dua macam. Meunyoe kon na syarat peujabat, ka keuh péng beujai. Meunyoe modern-modern gasien keunoe, maka tu keuci hi bi keureuja. Nyang padahai göt akai that gotong royong. Hanjeuet hi. Ha, nyan ban, nyan ban ka donya. Semoga hana i gampông tanyoe. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lôn neuk teumanyong, Abiya, meuseu ureueng agam nyan galak keu tanyoe. Jadi tameunikah treuk ngon ureueng agam laén. Nyang peunikah tanyoe nyan ureueng agam nyang galak keu tanyoe. Bereh goe. Nyan ka kapeugöt lôn teumpat curhat ku. Gobnyan sendiri ya biya nyang jeuet keu kawakét. Lagak that nikah lah, peunikah lé mantan keuh. Rupanya lheueh geupeunikah keucewa dan lagée teulah geuh ka geupeunikah lom. Ék sah nikah tanyoe biya. Nyoe meunyoe modern-modern nyoe peutanyaan soe peunikah kah? Teungoh jeuet keu aneuk gob ka hawa beuna aneuk droe. Nyoe nyang teumanyong nyoe ureueng inong, aneuk dara teumanyong. Na peureunah ya aneuk dara nyoe ilakée geulakée lé kawakét daerah jih, kawakét muda. Hana jadeh dua, bahkan hana jadeh, hana jodoh. Dai kawakét nyan pih salah, kok buka lakée peurumoh gob. Ha, han geubi lé Allah Taala memang ka nyata nyan. Nyang jeuet keu masalah, lheueh geupeunikah, hai meunikah pat teuma meunikah, ka u gantoe. Ka keuh gobnyan droe geupeunikah ureueng nyang galak lé gobnyan. Lheueh peunikah dumpeue ka bereh ka lheueh baca-baca doa, barô geupeuleumah nyang bahwa biet-biet teulah geuh pakon geujak peunikah syedara nyan ngon lakoe nyoe. Nak meudeh, syedara nyan beujeuet keu peurumoh gobnyan. Pat tateupeue beungéh geuh, até geuteken buku nikah geucok-cok pulpen. Brigade. Nyang jeuet keu peutanyaan, gobnyan geupeunikah rakyat geuh, geupeunikah masyarakat, hana ikhlas geuh. Ék sah nikah? Sah nyan. Sabab sah nikah kon bak ureueng peunikah, bak wali. Meunyoe wali ka geuwakilah dan seb syarat wakilah, na saksi nyang sah geudong keu saksi nikah, insya Allah sah. Ha. pupuah. Assalamualaikum, ya. Nyoe pun datang iteumanyong nyoe, payah iyo inak meunikah keulai, ya. Ataupun na geupeugah, nyan kupeunikah jih kupeusahom, ikhlas kuthat tan. Ha. Meunyoe geutreuk lé ureueng nyoe sah hana pupuah. Peugah bak kawan nyan, ha, beuleu istighfar. Beuleu meuseulaweuet, bèk bagah that keucewa. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Na lôn deungoe surah bahwa ketika berdiri untuk salat, tidak dibenarkan untuk membaca bismillah. Peue beutôi? Beutôi. Na padum-padum boh buet hana sunat. Ha, meunyoe takalon dalam kitab fiqah, lam kitab Bajuri na, lam kitab Jannah na. Pakon? Memang hana, kiban? Hana itibak inan. Rasulullah hana seumayang hana neukheun bismillah. Awali sembahyang dengan takbiratul ihram. Geusunatkan baca lafaz takbir. Baca usalli nyan sunat. Na ureueng tanyong, na tadeungoe Abiya, watèe taneuk seumayang hana geuyue kheun bismillah nyoe, nyoe. Kon bak inan tok, na padum-padum pat hana geusunat kheun bismillah. Contoh, taneuk azan. Nyan hana. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan meunyoe na awak dayah lam gampông nyan, ini nyang geucukée ngon meuri apa syam nyang hana geujak u dayah. Nyan jiteupeue. Taneuk bi saleuem. Hana sunat baca bismillah. Bèk treuk tanyoe teuk meureumpok ngon ureueng. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ha, nyan meunyoe teukeudi na muwét-wét mantong pula lam gampông, takot imé u banda. Man meunyoe teukeudi bak pidato, na ureueng geuék ateueh panggong, geubaca bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geuawali saleuem deungon bismillah. Na sunat baca bismillah neukheun assalamualaikum? Hana. Meunyoe geukheun ék jeuet, jeuet. Meunyoe jeuet keu masalah peue? Itu peue that lé ureueng han jeuet teuh. Nyan jeuet keu masalah, laén na masalah. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lôn meuteumanyong, jika tanyoe takeureuja bak teumpat ureueng nyang péng jih diedar sabu-sabu atau toke sabé lah, peue huköm? Dan jika hana tateupeue, apa hukumnya? Meunyoe hana tateupeue, berarti hana masalah. Meunyoe ka tateupeue, ijih tanyoe takeureuja bak jih, ijih hana buet laén. Nyang na tok nyan buet, nyan hanjeuet. Tapi mé tateupeue jih na buet laén. Tanyoe takeureuja kon tameukat ata jih. Tapi ijih nyan buet, ibuet dasar nyan. Tanyoe tajaga-jaga kaméng jih, meunteu ataupun tajaga lampôh jih. Tanyoe hana tateupeue lampôh nyan pih bloe ngon péng nyan. Nyan hana masalah, karena hana tateupeue. Ha, tapi meunyoe ka tateupeue, hana péng laén bak ureueng nyan keucuali si péng nyan mandum, nyan hana takeureuja bak ureueng nyan, karena peue atra nyang geujok keu geutanyoe nyan hana hak untuk geujok, karena hana milék. Ha, karena hana sah dalam kepemilikan dalam pandangan syariat. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Kiban cara Abiya ngat istiqamah dalam mengerjakan amar ma'ruf nahi mungkar? Hentikan berbuat salah. Meunyoe peureulée tanyoe beu-istiqamah bak buet gét, beu-ék tapeujiôh buet brok, bék lé tapeubuet nyang salah. Nyoe kan nyang beutôi-beutôi tasesali, keujadian dalam padum-padum buleuen nyoe seulama kompanyo-kompanyo nyoe beurangkasoe. Ureueng dimeuupat rata sagoe, ukuran upat teungku, luar biasa. Ubena fahla amal keubajikan geutanyoe meulayang kareuna ka tafitnah, ghibah, dan lain sebagainya. Nyang paleng menyakitkan, watée tadeungoe fitnah nyang beumacam-macam fitnah, kadang 50-50 thon tatobat gohlom teuntée geuteurimong lé Allah. Begitu mudahnya kita membuang amal kebaikan. Dan nyoe uroe nyoe nanggroe geutanyoe dalam bala besar, dosa bertambah-tambah uroe nyoe. Saidina Ali neupeugah, pakon le that bala dalam nanggroe? Karena le dosa. Ma nuzilal bala illa bizambin. Hana treun bala keucuali desya jai that ka. Peue desya dum, desya peugah keunoe, desya peugah keudeh, desya mupat meunoe, desya mupat meudeh, desya ureuëng hana jak beuet, tarkul ta'allum kabair, nyang inan ka ubé raya desya. Desya ureuëng inong geulawan lakoe, desya lakoe geutiek-tiek boh tanggong jaweueb keuluwarga. Macam dum desya. Desya aneuk hana beubakti keu ureuëng chik, desya ureuëng chik geutiek-tiek boh aneuk. Desya syedara putôh ngon syedara, desya adoe ngon aduen hana lé pakat peugah haba, gara-gara beda pilihan. Nyang gura lom na peutanyaan padum uroe nyang ka u likot. Na sidroe lakoe inoe bumoe Aceh, geutaklek peurumoh geuh. Meunyoe kah han katém piléh lagée lôn piléh, kutaleuek kah. Nyan lakoe geutem thée. Peurumoh geutem that. Hana cocok ide dua geuh. Iancam lé lakoe, meunyoe han katém piléh nyang lôn dukong, berarti meunyoe bit hana kapiléh nyang kudukong ilôn, dua teurhot taleuek. Nam pue cap meuh teumanyong meuh juta. Cukup bahaya. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah. Di saat agama ini tidak ditata dengan cara yang na dalam agama, maka politik itu akan menghancurkan nilai-nilai agama. Beuna daya beuet, bék beutat teuh. Ha, nyoe geutanyong lé ureuëng kiban cara ngon istiqamah. Perkecilkan kesalahan, perbanyakkan istighfar, perbanyak salawat. Karena kekuatan salawat itu akan memudahkan kita dekat kepada Allah. Karena ka toe keu Nabi, karena ka toe ngon Nabi ngon le tameuseulaweuet, geutanyoe mudah bak tajak buet untuk tapeutoe droe kepada Allah. Ha, meunan. Jumlah infak nyang na bak malam nyoe, 1.565.000 rupiah. 1.565.000 rupiah. Nyoe seudeukah nyoe nyang ka meugalang, teuseurah bak droeneuh panitia, meunyoe neupakèk keu masjid, berarti hana peue-peue. Meunyoe neujok bak lôn, berarti akan lôn serahkan untuk péng pembangunan rumoh aneuk yatim nyang na di Langsa Lama. Meunyoe neupakèk keu masjid, hana masalah. Neujok bak lôn, berarti meunyoe neujok bak lôn, nyan kon lôn puwoe keu aneuk miet nyoe dayah, tapi akan lôn jok bak bendahara BMU, akan geukirém untuk biaya tambahan pembangunan rumoh nyang na di Langsa. Terima kasih. Leubeh kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa kaffatil anbiya wal mursalin wa syuhada wa salihin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Lôn peugah sigoe teuk. Bék neucok upah bak neupiléh peumimpin. Meunyoe droeneuh ka neuteurimong péng sogok nyan hareuem, neupulang péng gob. Ka leupah neumeubloe, neujak mita péng laén neubayeue. Meunyoe hana, peue arti tanyoe tapeugah droe macam-macam lagée tapeugah bunoe kon? Keu aneuk teuh nyang hék teuh tapeulahé, darah teuh tasuet, nyawöng rab teubiet, tatem bi asoe nyang ancaman jih jeuet keu peunajoh nuraka. Ayyu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Asoe nyang jeuet anggota tuboh nyang itimoh dari ata nyang hareuem, adak beurangkaban le taibadat, beurangkapeue jeuet tapeugah alasan. Meunyoe Allah hana geupeuteubiet asoe nyoe dalam tuboh tanyoe, geupeugah lé Nabi, "Fannaru aula bih," neraka lebih pantas bagimu dibandingkan dengan syurga. Hék teukeudeh tajak lam donya nyoe dubnoe jra, dudoe ujong-ujong jih ka tacok nuraka syedara meutuwah. Alangkah sangat Burjananya cara kita bermusyawarah. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.